Бүгінгі сұнды матур келіп отырдығыз барығызда. Биг зор рахмет сізге, достар. Келесі чырашуларға қалек сау болығыз. Әйдегіз кеттік. Яшисілер келе, яшисілер. Оп! Біргәләп, достар! Оп! Трамвайға ашықмағыз, трамвай кетіп тұра бүгін сізді ашықмағыз, ашықма! Бош қойыны иесілер келе, сені тәуге күрген күніме. Саташылар ғына түгілі бұл, болдың бит син минем үзіме. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп әзілі. Түгел әліп, түгел еш әугене, үлерге де бұла син дейе. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп Молодцы, достар, молодцы, жырлап отырасыз барыңызда, рахмет дейміз зор сізге. Сүйімне бір тігіне қадер, яулап ала білдің сүйгене. Әлде яры сен бар янмарында, мен рахметлер әйтем үзіңе. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп үзіліп. Түгел әліп, түгел еш әугене, үлерге де бұла сен дейе. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп үзіліп. Түгел әліп, үлерге де бұла сен дейе. Хей, достар, рахмет үшін сізге барыңыз қаға. Рахмет, достарым. Алла бірса, кізге әшір ашырымыз. Құдай тағаля ешәріклерімізді білсін барымыз қаға. Бүйік зұр рахмет сізге. Әлде яры сен бар янларымда, бәқітіме үсім кетерлік. Бүйрек бүрсін Құдай сүйілеріне, ғымір бойларына жетерлік. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп үзіліп. Түгел әліп, түгел еш әугене, үлерге де бұла. Яшисілер келе, яшисілер, сені ғін әсіп үзіліп. Түгел әліп, түгел еш әугене, үлерге де бұла сен дейе. Түгел әліп, түгел еш әугене, үлерге де бұла сен дейе. Үлерге де бұла сен дейе. Эстрадамыздың ең маңызды сандуғашы, автор басқарушы Рияз Жәлелев. Рахмет, рахмет, достар. Міне, достар, бәкіт көйәдің сәгіз, бәкіт міне шында. Биг зұр рахмет. Исен сау яшағыз, таза яшағыз, бай яшағыз. Биг зұр, биг зұр, биг зұр, биг зұр рахмет. Кезге көрешіріміз, Алла бірса, исен болсақ. Қадірді, достар, сіздің іші бүгін шәділер біздің музыкант жігіттеріміз Ире Галиев. Рәзіл Камалов. Айна Зауқадиев. Сәйдәш би театры солистары. Эстрадамыздың ең шебер қызан бірсе Фәнзире Қайымова. Алып барушы қызымыз Динара.
Hem de dostlar kazanımızın super damadası minim alıp baroçuya gittim. Rüstem Kismetov. Büyük zor rahmet. Hem de kadar dostlar kabatlanmaz tavuş iyesi after başkarışı Niyaz Jalalov.